Hello guys, welcome to my channel. Dengan saya Irawan Ajan Komedi Banda. Iha, dengan Arninsyah Hasan Banda Daily. Pica-pica. Oke. Nah, di sini katong ada mau bikin video gombal. Gombal. Nah, gombalin cewek. Ini katong ada mau bertarung, guys. Irawan vs Arlinsyah Hasan. Arlinsyah Hasan. Oke, di sini katong nanti lihat dari senyuman cewek, nah, itu mendapat 1 poin. Ini pertama kali saya membuat video prank. Gombal. Gombalin cewek-cewek Ambon. Ya, bersama Kaka Irawan. Yes. Oke, sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Oke? Thank you. Seperti apa kelanjutannya? Keseruannya? Saksikan kami. Pica-pica. Kak, bisa tanya adi ka? Waihaong ka mana ka? Seng tau, Kaka. Oh, dari mana barang kaka dong? Dari Halong, Kaka. Oh, dari Halong. Iya. Bisa dudu sini sadiki? Iya, Kaka, dudu. Seng apa-apa? Iya. Ah, seng ada yang mari ni. Ih, seng usah malu-malu ka. Kalau tunggu dia tamang, Kaka. Hah? Kalau tunggu dia tamang. Tamang siapa? Cowok? Iya, Kaka, dia cowok. Weh, seng. Weh, seng ada cowok. Ah, itu saja deh, Kak. Duduk sini dulu. Ih, jang malu-malu bagitu ka. Ini dia, Kaka. Eh, ade. Ya. Sini sadiki, beta bicara ka. Sini. Bisa dudu dekat sadiki ka? Bisa, Kaka. Ya, Kaka, bicara apa tuh? Seng usah malu-malu ka. Ya, Kaka, bisa katong lanjuti. Iya. Ade tau ka seng? Tau apa, Kaka? Kanapa kopi itu pahit? Barang. Barang akang pung manis su tapinda di ade to. Ih. Apa nih? Ade, ade nama sapa barang? Nama Elisha, Kaka. Kaka sapa? Ade nama sapa? Elisha. Sapa? Elisha. Elisha? Iya. Iya, ade pung nama sama kaya beta pung ibu pung nama. Iya. Ini kasih tahu pung jauh jua. Sini ka. Ade. Ya. Ade pung nama sama kaya beta pung ibu pung nama. Iya, Kaka. Ibu dari anak-anak kita to. Oh. Ih, Kaka. Mari dolo, ko dengar dolo, mo kasi kemana rasa cinta ini? Sio sayang, jangan ko dengar apa yang dong bilang. Kaka, boleh tanya ade apa? Sudah mati, Saloma? Sudah. Mati di sana. Di nae oto kuda mati saja. Mana mo pigi di kuda mati? Iya, mo kuda mati to, pi tamang. Dudu di sini saja. Oh, boleh digabung? Iya. Kayak bersujud. Kaka dari mana? Dari Kayu Putih. Kayu Putih? Iya, di Kayu Putih di apa? Di atas, Polda atas. Barang ada mo pigi, barang tinggal di mana? Saya di Tantui. Oh, Tantui. Mau kenal? Ati. Ati? Iya. Wawan, Wawan. Ade sapa? Iya, ini kali sapa? Nah, itu tadi. Kenalan sa. Ah, itu ade tingkat. Iya, iya. Di Sospol, sosial politik. Iyo, beta salah masuk jurusan lai. Barang masuk, masuk lai, kaka. Karena sebenarnya mau masuk di jurusan menyayangi dan mencintai. Seng ada jurusan itu. Oh, di FISIP. Iya tuh, kalau ada tuh kaka masuk lah. Kalau bisa menyayangi ade kan. Lomba to? Iya, lomba. Lomba samua seng masuk, kaka seng suka lomba-lomba bagitu. Lomba apa? Lomba main bola. Kaka kaya seng sanang lomba samua bagitu. Cuma satu saja yang kaka sanang. Tau lomba apa? Merebut hati ade. Itu, mana kaka su gombal. Tersadar dari mimpi panjang tentang kenangan yang indah dulu, yang telah terhapus. Besok kan ada kegiatan apa ya? Besok ada mau kegiatan. Itu kegiatan apa? Acara apa tuh? Ulang tahun itu TNI. TNI? Iya. TNI Polri? Iya. Polri seng lah. Waduh, seng, TNI. TNI sa. Kalau tentara ni kan dong pung kekuatan untuk menjaga Indonesia ini to, ketahanan Indonesia. Tapi beta pung kekuatan untuk jaga se sa. Beta sesa cinta, satu sa pinta, jang terlalu mengekang rasa, karna kalo sa su bilang, sa takkan berpindah karna su sayang. Jangan kau berulah, sa takkan mendua, cukup jaga hati. Bisa dulu sadiki? Kenapa? Ka tau ka, Waihong di mana ka? Kalo dari sini mau ka Waihong nae oto apa? Tau lai. Jarang ka sana. Oh, barang kaka tinggal di mana? Jalan Batu. Kaka sandiri sa di sini? Ada tunggu kaka latihan baris. Oh. Bisa kenalan ka? Alin. Kaka pung Kaka asli Ambon jua? Oh, kaka Bugis. Tadi beta dari sana, beta lia kaka dudu sandiri sini, beta datang. Seng apa-apa to, kaka? Jang sampe ada yang marah. Seng, beta kaka ada yang. Oh. Beta pas tau kaka pung nama, beta pengen belajar. Belajar mencintai kaka to. Sa su tunggu tapi ko tara bale, kapal su bawa ko su sampe Tobelo. Kapan pulang, sa di sini menunggu. Sio sayang, sa di sini rindu. Sa su tunggu tapi ko tara bale. Lai kaka kelas berapa skarang? Oh, baru lulus tahun ini. Sini barang ada acara apa? Hah? Tadi beta jalan dari sana, beta pake kasi jatuh ni. Tapi tar apa-apa sih. Biasa, kalo jatuh di ade pung hati. Wes. Masih ingatkah saat dulu kau menangis dan sapu pundak jadi sandaran, dan ku hanyut dalam dekapan? Masih adakah rasa yang Salobar itu, Salobar mana Salobar? Satu bilang sana, satu bilang sana, bagaimana? Sana tuh. Sana, sana. Oh. Kalo ka Salobar nae oto apa e? Oto Salobar. Akang Salobar? Iya. Oh. Salobar e. Mobil di situ kan. Iya, latihan di sebelah sana. Salobar, itu sudah naik. Antam pi beta tamang tapi tar tau jalang. Iyo. Beta nae oto sabarang to la beta sampe di muka, beta turun di sini jua. Iyo. Tanya dia, beta SMS dia, dia seng balas-balas dari tadi. Herang lai ana ni. Bertopi lai su kotor lai. Kaka dong tinggal sabla mana? Di rumah. Bale. Mungkin sa salah, su jatuh terlalu dalam. Sa cuma bisa menangis di gelapnya malam. Salahkah kalau saat di awal sa masih rasakan bimbang? Saat sa mulai sayang, ko su pergi menghilang. Sayang, ko ada di mana saat sa su cinta? Hati su mulai jatuh dan ko entah ke mana. Sayang, ko su bilang janji cuma sementara, tapi ko begitu saja hilang cukup lama. Entah su ke mana, begitu saja hilang cukup lama. Permisi. Entah su ke mana. Boleh tanya adik ya? Tanya apa? Ya. Kalau Tantui sabla mana ka, Tantui ka? Tantui masih sebelah sana, masih jauh. Nah, ini untuk apa? Tantui. Bisa duduk di sini? Boleh? Boleh. Ya? Seng, duduk sini. Mungkin sa salah, su jatuh terlalu dalam. Sa cuma bisa menangis di gelapnya malam. Salahkah kalau saat di awal. Kaka dari tadi di sini? Kalau beta bisa ka sana jua, beta su datang makang, tapi seng mau beta yang bayar, ose yang bayar. Karena di mama rumah jadi ose yang bayar. Saat di awal, sa masih rasakan bimbang. Saat sa mulai sayang, ko su pergi menghilang. Sayang, ko ada di mana saat sa su cinta? Hati su Ade, boleh gabung? Dong dari mana? Dari rumah. Dari rumah. Tinggal, maunya tinggal di mana? Oh, tinggal Urimessing. Di apa? Urimessing? Iya, Urimessing. Seng tanya kaka? Hah? Seng tanya kaka ka? Baru mau tanya lai ka? Iya tuh. Oh. Kali tanya, kaka tinggal di mana ka? Oh, kaka tinggal di mana? Alamat di mana? Alamat di ade hati. Langsung mulai gombal. Di saat malam datang selimuti hatiku, terbayang semua mimpiku. Seng, kaka tadi ada cari bidadari yang tadi akang ilang di sini. Kemari dolo, ko dengar dolo, mo kasi ke mana rasa cinta ini. Boleh kenal? Boleh. Ade sapa? Sela. Sela. Lama bahasa Jakarta. Sela? Iya, Sela. Wawan. Wawan. Feni. Feni. Yang tadi bukang? Yang tadi bukang? Barang muka sama deng yang kaya kaka yang dudu situ tadi. Ade yang bukang, muka sama mirip. Mirip kaya di kaka pung mimpi. Iya, siap, siap. Hah? Tinggal di Tantui. Dekat ada. Tantui. Tapi ronda sampai situ. Itu taman-taman. Oh, sudah tahu, gua udah kenal. Udah kenal? Iya, maksudnya dia dari tadi di situ, di sana itu, kayak dia datang. Boleh. Ada lia patung? Seng bergerak to? Seng bergerak to patung to? Emang?